Sini mulai menyempit, penyempitan fondasi udah ada bagus, cuman di sini mulai penyempitan. Di sini mulai penyempitan. Yang asalnya sungai lebar 2 sampai 3 meter. Nah ini fondasi. Fondasi. Secara panjang sambungan lanjut ke RW 21. Seperti inilah kalau dilihat dari belakang SMK Patimban. Ini sungai yang harusnya 2 sampai 3 meter sampai dari sini. Tanah semua kesini karena tidak ada TPT di sini. Ini berlangsung, ini posisinya bisa dikatakan di pusat kota karena di belakang kantor kelurahan Cigading yang hanya 5 menit dari Pemda Subang sampai lokasi di sini. Ini tinggal jarak kurang lebih 1 meteran. Sekarang warga RW 21 harus melakukan kerja bakti untuk persiapan di musim hujan besok. Ini September 2019.